ti 28 ti tawen na anirayan manipod barangay Malita ti Agidonar ti Dara. Idinto may kanemeten adaras ni Patrolwoman Shaira sipud tawen 2020. Agsin na baliman ti kapadasan, agpadadamet ti rason ang nagkipaset ti bloodletting activity ngayon dolwan ti LGU Bangged, babaen iti RHU Bangged. Kinakurang ti dagsen na ti rason ni Ryan no apay akadagitoy laeng apinadas na ti Agidonar. Maminsan kada tawen met ti panagidonar ni Shaira saan agapo nga isu ti kayat na no diket awan ti wayana. No madalusan di na kwang adara no sukatan ti kabarbaro. Kaya no dawet may tulong ko ti kasapulan. Umuno na launay ma'am kayat ko iti makatulong iti pada metlang agkasapulan ta kunada man itatay interview assessment agkurkurang kano iti dara itoy. So nga may samet maragsakan na nga makanti privilege nga ag-donate ta makatulong nga. Agpada dagiti dua as saan nga agdudwa ang magkipaset no bilang addan tumanen kaasping nga aktibidad. Daytoyen ti maikadwa a blood donation drive ti LGU ita atawen. No man top blood donor ti ili itintero a probinsya. Nagpangatumet ti demand tigkasapulan ti Dara. Nakikita tayo for the past 2 years kung umadado dagiti kakailyan tayo nga makasapol ti Dara ket no times nga emergency ket masapol daunay so magkaroon dapat kami ti blood pool ijay Red Cross so nahaan ito'y ayan ti Abra Provincial Hospital po. Nag-increase ngamin ti demand ti Dara kadagito'y masaksakit nga kakailyan tayo tata. Iso nga humabhabol deja ayan ti utilization kun deja ayan ti blood units nga may mated ti or share ti LGU Bangged kun kadagito'y nga blood banks. Iso nga yun din yung hinahabol po namin nga sana masuplayan mi ti taga Bangged ti kakalaingan nga Dara po. Maibasar iti National Voluntary Blood Donation Program. At least 1% iti total population iti ili ti mapataod da a blood bags iti makatawen wenno pakabuklan ti nasurok 5 gasot a blood bags. Ita a second quarter, 300 blood bags si target ti ili a maurnong. By this time, second quarter pala mahit tayon DJ annual target. So, overhead nanton DJ third quarter, fourth quarter. Kumantay sardeng DJ, kaputan na hit tayon, we still have to strive harder. Kasi ado ti makasapol ti dating nga serbisyo. The more nga supply ti Dara, ado ti maserbyan tayo no yung kaso nga dag kasapulan. Naobserbar nga umadado ti aktibo nga Agidonar ti Dara ken may sa akang runaan arason ket ti salunat. Muna-unay, parte iti panang mantener iti salunat ti tao tama mag-regenerate ti baro nga Dara ti bagi ken kasamot ten iti tao ket amuna dagiti kasapulan na iti masagbayan iso nga kadagitoy addan dagiti banag nga ramidin da tapno ti kasa ito nagkasapulan da nadaras da nga maikan iti serbisyo. Ti panakayuswat iti aktibidad ket babaen ti tulong dagiti partner agencies iti ili, Asosasyon ti Medical Technologies iti probinsya, personnel dagiti private hospitals, barangay officials ken da dumapay. Adda maipaay a food packs kada maysa a blood donor. Ti aktibidad ket saan laeng amang pataod ti kanayunan a blood supply iti ili. No diket mangted kasiguruduan anatalged dagiti makolekta a Dara ken maited kadagiti rumbeng ngagkasapulan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.